Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech nowy naród wybrany wyśpiewa radość paschalną i nowym hymnem wysławia Chrystusa zmartwychwstałego. Gdyż On, jak lew pełen mocy, podeptał smoka otchłani i tych, co w śmierci zasnęli, obudził głosem ożywczym. Gdy piekło klęskę poniosło, musiało zwrócić swą zdobycz, a rzesza już wyzwolonych podąża śladem Jezusa. Zwyciężył oto Zbawiciel, wspaniały Władca Wszechświata. Mieszkańców nieba i ziemi połączył w jednej Ojczyźnie. A my, oddając Mu chwałę, dobrego Króla błagajmy, by nas wprowadził do domu swojego światła i szczęścia. O, stań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas, wskrzeszonych Twą mocą, do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie. Alleluja. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu Najwyższy, rano głosić łaskawość Twoją, a wierność Twoją nocami. Na harfie dziesięciostrunnej i lirze, pieśnią przy dźwiękach cytry, bo wesele się, Panie, Twoimi czynami, raduje się dziełami rąk Twoich. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie, i jakże głębokie Twe myśli. Nie zna ich człowiek nierozumny i głupiec ich nie pojmuje. Chociaż występni się plenią jak zielsko, a złoczyńcy jaśnieją przepychem, i tak pójdą na wieczną zagładę. Ty zaś, Panie, na wieki jesteś wywyższony, bo oto wrogowie Twoi, Panie, bo oto wrogowie Twoi poginą, rozproszą się wszyscy złoczyńcy. Dałeś mi siłę bawołu, skropiłeś mnie świeżym olejkiem, moje oko spogląda z góry na nieprzyjaciół, a uszy me usłyszały o klęsce przeciwników, tych, którzy na mnie powstają. Sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie. Zasadzeni w domu Pańskim rozkwitną na dziedzińcach Boga naszego. Nawet i w starości wydadzą owoc, zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On moją opoką i nie ma w Nim nieprawości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie. Alleluja. Pokropię Was czystą wodą i staniecie się czyści. Alleluja. Wezmę Was spośród ludów, zgromadzę Was ze wszystkich krajów i przywiodę z powrotem do Waszej ziemi. Pokropię Was czystą wodą i staniecie się czyści. Obmyję Was z wszelkiej nieczystości i z Waszego bałwochwalstwa. Dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Wyjmę z Was serce kamienne i dam Wam serce z ciała. Tchnę w Was mojego ducha i sprawię, że będziecie żyć według mych nakazów, że będziecie przestrzegać przykazań i postępować zgodnie z nimi. Wtedy zamieszkacie w kraju, który dałem Waszym przodkom, i będziecie moim ludem. Ja zaś będę Bogiem Waszym. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokropię was czystą wodą i staniecie się czyści. Alleluja. Wszystko jest wasze, wy zaś Chrystusa, a Chrystus Boga. Alleluja. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy. Owce i bydło wszelakie. I dzikie zwierzęta. Ptaki niebieskie i ryby morskie. Wszystko, co szlaki mórz przemierza. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszystko jest wasze, wy zaś Chrystusa, a Chrystus Boga. Alleluja. Nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu więc i w śmierci należymy do Pana. Po to bowiem Chrystus umarł i powrócił do życia, by zapanować tak nad umarłymi, jak nad żywymi. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. I wszystko poddał pod Jego stopy. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. Kiedy się objawi Najwyższy Pasterz, otrzymacie niewiędnący wieniec chwały. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Kiedy się objawi najwyższy pasterz, otrzymacie niewiędnący wieniec chwały. Alleluja! Ze szczerą pobożnością wołajmy do Chrystusa, który objawił nam wieczne życie. Obdarz nas, Panie, łaską zmartwychwstania. Wiekuisty pasterzu, wejrzyj na lud swój, który rozpoczyna nowy dzień. Nakarm go hojnie Twoim słowem i chlebem eucharystycznym. Obdarz nas, Panie, łaską zmartwychwstania. Nie dozwól, aby wilk nas porwał lub zatracił najemnik. Spraw, abyśmy wiernie słuchali Twojego głosu. Obdarz nas, Panie, łaską zmartwychwstania. Ty wszędzie współdziałasz z tymi, którzy głoszą Twe słowo i potwierdzasz ich mowę. Wspomóż nas, abyśmy dzisiaj dobrym życiem świadczyli o Twoim zmartwychwstaniu. Obdarz nas, Panie, łaską zmartwychwstania. Ty sam bądź naszą radością, której nikt nas nie zdoła pozbawić, abyśmy, odrzucając smutek grzechu, pragnęli wiecznego życia. Obdarz nas, Panie, łaską zmartwychwstania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty przez chrzest święty dałeś nam nowe życie. Umacniaj w nas działanie wielkanocnego sakramentu, abyśmy przy pomocy Twojej łaski przynosili obfite owoce chrześcijańskiego życia i osiągnęli radość wieczną. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.